Қош келіпсі сейкіне өте өргілі. Үх, жоска тердіп кетме. Мен той башталғанша билеп тұрайме, жігіттер, зерігіп кеттім. Чувствую, не скоро начнется свадьба, да где же носят этих молодоженов? И, ана кеттік! Блин, не мүнче көпіше олдым, а? Жоска башқа теу ататқо. Базар жоқ. Давай, братанчик, помогу раскрутиться. Только не крути сильно, а то я выпил. Могу все здесь заблевать. Раз, два, три, четыре и пятый последний. Туф тебе под дых. Блин, сказал бы, что не хочешь танцевать и все. Да все по кайфу, братан, просто я бухой. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría es cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Геля, сушняктан берчи бизге деле. Өзүң шимире бербей. Оз кургап кетти го. Маадырч. Бул. Өлө кыты кылып саламазыр, э. Вау. Ух ты, ничёшкалар кин. Там шоу болю, қыздар. Намжын брат, сахнаға чықсақ сен сөйлеш. Неге мен? Бірінші ұлы братандар сөйлесінді. Мен сөзгі жоқ мұнда. Хаске, сен сөйлеш, сен сөз морсың ғой. Менде градус жоқ та азыр. Бір өңір көперсің, радушы сөйлеп беретелім. Чеминга, сен әлі сөйлей бербейсің бе? Эға че мені ұялчақ жегетмін. Намжын, сен әлі сөйлерч? Мен жоска масмын жегеттер. А мен тем более сөйлейін, мен нырдаймын. Мен Чонгу көзің әлі сөйлей берч, саға бірінші микрофон тиіптір. И ова, Чонгу көлі сөйлесін. Эмесе түштік кәретін келген таланту, атақту. BTS-ның жігіттерін сахнаға шақырауыз. Той, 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 мына бүгін той, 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 мына бүгін той, той, хей! Сау алейкум. Оператор, красавчик. Чойлбай бас шертерек ай. Негізі жігіттер сахнаға момент деп чығыш керек. Қазан, қазан, нет қайна, қазақ тұлсым май чайна. Той, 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 мына бүгін... Кемен Мұрза, сізді бейге чақырам, тоғыт бомыз. Той, мына бүгін, той, той. Емесен шыға, бро, қанаки, құчаң жай билеп қоч. Е, қоч, қоч, бұртан, елім не дейді, тұрчынар. Сөз бұл бұйт, той, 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 той. Уай, қыздар. Бітесінің жігіттері күчеді ғоя, бізді бейге тартқандың орнына өздер түтшіл атады. Мұна жігіттер нақта қырғыз тойды ұшын айтсаң болады. Мұна бүгін той той, той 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 той, мұна бүгін той той.